Fi'n cofio gweld peth ar y group chat. Ie, ti'n gwybod? Fi'n gweld peth fel... Ooh, watching. Wyt ti wedi newid y actual peth ar restream? Na. Na, nes i ddim ar restream. Roman, ie. Oedd boi yn y dara heddi o Roman, ie? Boi y berchenwag, mae'n mynd â'i plant i ysgol Cymraeg. Ond ti ddim yn gallu... Mae acen bron ar yr ardal dy fe. Ie. So ni fel... Ond wedodd e rhywbeth, ni fel, o! So o'n i'n siarad dy fe, i'r sylweddoli. Yn i'n gweithio nawr. Ie. Only me. Diolch. Beth am hynny. Ti eisiau gael... Ond ni'n fyw. Ie. A ni ddim ar game fideo. Definitely ddim ar... Na, ni definitely ar y... Yn chwarae. Pwy sy'n... Ar YouTube Gaming a Twitch. Ie. Ie. Oh, Of course. Mae'n asod. So... Os na rhywun yn gwylio ni? Tybed. Tybed. Ti'n dangos ni? Os na rhywun yn gwylio ni? So, os ni'n cael y thing ar gyfer y chat ar hwnna hefyd, Ie. lan ar yr ochr, a dyna ni. Really fach. Mae'n ffain, achos... Ie. Cool. So, dros ni ti. Right. Heddiw, ni'n mynd i fod yn chwarae Far Cry 5 eto. So, dwi'n meddwl ni'n mynd i dechrau mewn neu rwy'n i gorffen e mis diwethaf. So, mae Morgan yn mynd i fod yn chwarae. Well, let's see them weird gwyneb stream. Ti'n gwybod ti? Fi'n dweud perfect hook. Sorry. Naeth o'n safio, yn dod. Rwy'n gobeithio bod yn safio. Taro gwell. So be di'r stori yn Far Cry 5? Basically, ti'n federal police officer. Mae'r state yn mae fe yw'r father. Mae'n fel cael cult. Okay. So pryd dwi'n ei chwarae fe tro diwethaf, rydyn ni'n efo fel FBI agents neu rhywbeth. Mynd fan'na i arresto fo. Oh god, it's fine. Rydyn nhw'n rhoi fel gyd o followers neidio ar y helicopter neu crasio ar yma. Nawr, mae dim ond ni'n trio. So fel Waco neu rhywbeth? Fath o beth? Ti'n cofio hynny? Waco? Ie, Waco. Dyna fel sôn am cult yn y 90. Tanker. A dyma'r unig outpost ni wedi wneud, so newn ni Byna arf yn dod. chwarae ten... mochi. Na, ni... Mewn un o... Ie, fi'n credu unwaith o dda na. Mullet. Oh, actually, os na side O, ie, roedd ei ffrind ni wedi marw. Mullet. Mae'n yr goll, twyd pan ti'n mynd dros trwy blaen afon o Bryn Mawr dros y top o fan'na. Ydy gweld cerdd fel na. Ie, ti'n meddwl ar ochr o peth. O'n i'n meddwl y cerrig and stuff. Thing guzzles gas the way I do. So sef, os mae'r sain yn iawn neu os dwi ddim quite yn iawn, gael ni gwybod achos gallwn ni newid o wedyn. Ie, rhwyd sylwad. Hey, yo, Gemma. Right. So... Mae bwstash yn. Ie, Gemma, ydy'n... Ti'n gwylio, Gemma? Ie. Ond ti'n... Ti'n siarad Cymraeg? Na, dwi ddim. O, beth? Dwi'n just cwyd, Better. Better. Okay. Wel, os oes unrhyw un arall yn gwylio... Ie. Gael ni wybod. We all thought Larry was crazy, We but all he thought saw his Larry was homies good. coming. Oh, He'd look been at suspecting some kind of invasion. Might be worth going to see him to find out what else he knows. Okay. Thing yw... Harry Potter. Larry Potter. Okay, nawn ni mynd I fe te. Didn't get Joseph, but at least you tried. Falle bydd rhaid ni sylwi mewn mewn camau. Achos mae lot o cyfarwyddiadau right yng nghanol y sgrin o'r Greenland. So ni jyst yn rhaid. Ie. Mynd I sylwi. Os ti'n gallu, bydd yna'n awesome. So Menig. So just... Ydyn nhw da? Dyna ti'n ei fel rollercoaster neu rhywbeth. Dwi'n gallu mynd o'r rollercoaster tra'n gwybod. This one goes out to all the ladies and radio craft.
O, be? Ond siapa? Dim iawn. Mae yna ffordd. O, na ffaith. Ni gael dy fyna. O! Ar pen. O, mae o'n pen ti. Dyna gwelliant. Ni iawn? Dyna ni. Dim yn creu bod Neb yn mynd yn ffordd. Yeah, buddy. Actually, need to deal the story now. Sorry, pal. Big machine, dude. Sorry. Yeah. How much damage? Surely you don't have any need now, did you? Oh, no, you didn't. No, sorry. So, ble mae'r Death Wish te? O, sy'n peth ar y tro fi'n teimlo, mae just... OK, so dyna lle o'n i eisiau mynd, efe? Miss Auto. Fi'n credu fi jyst eisiau dechrau safety fel yna. But no, you're good. Mae'n dyn yn y cael. O, mae'n mor funny. Be ma' nhw? O, dyna. Mae fel fi, pryd oedd hi'n cambehafu am yna. Right in the cage. Ie. Dyna pan dwi'n mor fyr. Mae'n tyfu yn y cawell. O, ti'n mae'n gweud y stori wedys ti yn y car yna? Yr un am y ffoedion. No, we're going to go to India, right? And we're going to put a lot of it. If you put a lot of it. Just going on. And after 2 minutes, oh, now is the time for growing. Brought in plantain. Dwi'n helpu tanu as 15 mlynedd. Ti ddim mynd I ddechrau nawr. Be oedd y bwyty yma? Yn cael ei diom, fel beth ein enw fe? Rhaid fi gwybod. Mae'n hyn ysgol. Mae'n eisiau gweld hyn. O, fi'n gwybod lle o ti. Lawr y gwaelod. Now is the time for dying. Sam's Bistro, Indian Bistro, yeah, rhywbeth fel na, Sam's. Now is the time for growing. Na, fi di bod I Sam's. Na, dwi ddim yn 15 mlynedd. OK, it's going to weld os ti'n agor hwnny i'r boi. If you don't help me, I'm fucking. Where it is, some local pyromaniacs. What? O, yn edrych fel rhywun na fod. I heard they're camping out by the old bus. Croen gweld, ie. It's not far. Ew. Mae'n edrych fel yna. Josh. Mae'n edrych fel yna. Ie, Yeah, dim bach. Josh Steve. Mae rhywbeth yn digwydd yn y cae, ti di gweld nhw? Estroniaid. O'r rhedeg. Mae yna bit gyda fel yna, ie. Cyfrifiaeth. O, na. O'n i'n Ie, cael... binoculars. Dwi'n gwybod os mae'n person da neu... Zooma. O na, mae ddim yn da, ie. Oh, great. Rhywbeth. O na. O, dyna Death Wish. O. Y nwy o Death Wish. OK. O, ie, ti'n mynd i'r rhedeg after it. Gyda. Dwi'n cael paddle. OK, fi'n credu mae'r elfen o gallu lwto mor nice ar hwn. So ti'n teimlo fod... Does dim byd yn mynd I wastraff. Na. Ailgylchu ar y gorau o hwn. I've done tanker and just gyrru... Ie, fi angen trio seithi nhw. Achos Mae'n dal awr hwnna. Ie. I don't know, man. Dwi'n mynd I Oh, sef fel hyn. It's got to be professional dye Texas. O, edrych am y fe fyna. Ti jyst wedi lladd eich gwaith de. Ie. Allan am... Sorry, YnChwarae. Sunday. O ie, chwaer. Dwi'n Wel, un peth, ie. mynd I sef fel hyn. O,
Jeez. Cuddio tu ôl y motorbike. Mae'n methu gweld fi. Mae'n mor aros o dde. Wel, ti'n meddwl aros o dde? Sarno, Joe. Ffigio, mae'n anodd dod mas o tractor yn gyflym. Fi wedi trio neud e. Ffigio, pan ti'n gyrru tractor, a ti'n mewn trwbl, mae'n rhaid neidio mas os mae'n Weird trwbl o'r mas. fi. Yeah, sorry. Clapping o gas newydd. Okay. O ie, y ddinas hawdd. Oh, Os na marshmallows? oh, gosh, sut nes i ddim gweld fe? A fan'na. So gwael iawn. Gweld. O, dwi'n. Mae'r gun yma'n neis. Oh, just close. Right, nice. Mae... Le na? O, a tref twli Bwa? bach o... Ni'n mynd am bwa? Ie. Na, ddim. O, mae Ceir yn dod. Gallu gweld, ond yn teimlo bod yna rhywbeth mewn. Stash. O, O, be? O. O, ie, oer. Mary G. Oh, here we go. Okay. So, gobeithio yn mynd i dweud ni'n gwneud. Gitar! Gitar! Fel y honky-tonk ma. Fi'n bwrw pobl. Gyda'r gitar. Honky-tonk man. O, mae rhywbeth just wedi attack. Addan. Oh my gosh! Live. Ydy hwnna'n blaen? Live. Be just save fi fo? Dath hwnna o'r dŵr. Save fi fo! Fata! Cujo! Cero na, Cujo. I thought about horror thing. Yeah, Yeah. Stephen King. Okay. Oh, ni'n hoffi'r Dwi'n gun oedd na. Beethoven yn wythno. Mae fe'n... Ys wedi fel rhedeg allan o bwled? Yeah, The road over. O, wel, hwnna. Mae'n trash. Ydy hwnna'n mountain dew? Oh no. O! Llygod enfawr! Ddim yn hoffi'r llygod. Beth yw hwnna? Wolverine! Beth na byd oedd hwnna? O, mae'n ba... Ie, Mae'n mae'n... Ie. Mae'n just feel like it. Wolverine. Wolverine yw e. O, Oh, diolch beth yma ni. Neu falle mae'n posib. A Wolverine o e. O, falle bod hwnna rhywbeth da i. Mae yn. Ti'n gallu neud fel craft o pethau. Mae'n gael byw. Oh, great, dim allwedd. Sut ma... Mae'n So pocket. rhywbeth yn y bag. O ie, mae'n wir, ie. Ble ddo? Bag a llawer. Cael pizza. Dwi ddim yn Teenage Mutant Ninja Turtles. Cwbanod. Ninja. O ie, cwbanod. beth mos mae allwe fe bryd oed dynion oed cael ei llaw? Ie, yn y pocket. Ie, probably. O, fan'na, O. falle. Arth wedi just lladd e. Mae just... Mae'n destroyer o rhywbeth. O, O dyna fe. ie. O, ni eisiau cael hwnna. Arth! Turkey! O, rai fi gwylio hwnna, mae hwnna'n eitha doniol. Fel Thanksgiving. O na, Turkey wedi marw! Turkey! O na, fi sioc yn ddim yn cyrraedd fan'na, fi dde. Turkey! Turkey! Os mae'n slug fi. Na, mae ddim yn slag. Dwi'n cyrraedd yn araf, iawn. Yn buckshot. O na. Ie, na, hwnna. O na. Redeg! O na, fi'n mynd i... Ie, yn y pibet! O, actually, mae'n methu cael fi as fi'n y dŵr. O ie, mae... Ie, mae Eithan gallu nofio. A dwi'n gallu mynd lan. O'n nhw'n enwog am pysgota. Fi'n credu cuddio yn y dŵr yw'r tactic gorau. Fe hwn mae'r be wedi cael ei dyn hwnna. Ie. Ie, bydd hwnna'n gret, bydd e. os ma- O, mae'n rhaid... O, mae'n mynd yn busy. Dwi ddim yn PSVR 5.0. Skyrim. Ddim yr dyn wedi mynd. Mae'n bach o waith o'r i gethnig bysgota. Ie, fi'n gwybod. O, beth oedd yna? Sgwani. O, wedi mynd. O, dyna fe. Piranhas! Na, mae nhw'n British yn ymwneud. Mae cwrw ar y ochr. O, ie. Na! Nawr. Na! Na! Ti wedi ffeindio fi? Na! Nawr! Na! Na! Dyna ddigon. O! O! Mae'n gallu nofio!
Get a splash on there. Splash. Splash. Marco. Polo. Marco. Oh, my God. I don't know. Oh my gosh, Calvi. Look for the bare With fire. necessity. Słońce Karla Buma. Oh, Peter. Damn, I am. Sure, maybe just on there. One headphone. O, ti'n gallu neud fel bach o breadstroke hefyd. Os mae fe ti o'n jump scare, mae o'n... Mynd i quit o'r gêm. Ti'n gwerthu'r gêm i CX. Na, mae'r gêm o'n neis. Na, no, rip o'ch chi off. 50 ceiniog. Ti di ffeindio'r allfa? Ie, fi wedi. Nice. Oh, Jesus. Mae paid dweud bod e fan'na. Just yn yfed y cwrw. Oh, ie, mae'n mynd i cael. He's made rhywbeth o werth. Da iawn ni, da iawn pap. Just yn syni fi ddim wedi marw. Os na un o'r un yn bwyd o'n i? Mae dau pobl ar Twitch a mae un person ar YouTube. Na. Chi'n gallu clywed ni'n iawn? Neu di'n cwestiwn o? Ie, sut ydy'n mics tro hyn? Ie, achos oedd e bach yn isel Trwy trwy diwethaf. Trwy diwethaf, fi ddim yn dod trwy'n clus. Ond ni wedi upgrade o mics ni. Woo! Dwi heb dalu yn ffilm. Na, na ti ddim, actually. Oh, yeah. So, can't pay takeaway yn mynd i fod draw. Oh, no. Oh, dyn. Ah, blai! Oh, dim ond Neu ci. shotgun sy'n gyda Neu fi twrci. Oh, no, blai. The thing yw, mae rhaid i bod digon agos. O, mae'n ci. Stupid. Y ci yn dod! Hang on, moes fan i'n pen. O, ydy'r ci yn... Yma e? Oh! Rock, is he? The ci? Cero Yeah, ma that's ci! just getting out. Yma e? She's ready, give her. Na, mae e. Chachgi! Oh. Jesus. Pwy sy'n chwarae'r gitar? Dyn yn y pibell. Nice. Weithio, mae'n just yn second. Ie. O, mae yna cult outpost fan hyn, fi'n credu, achos ti'n gweld y move. Stinks. Okay. O, na, mae gormod o nhw. Fi ddim yn hoffi'r gun yma. Na. So fi'n mynd i pasio fe ymlaen rhywbeth. Sugar. Dyna beth ydy'n neud e. Instant kill. Sneaky. Ond fi'n teimlo fi'n mynd i dwy'n gun fe achos fi ddim yn cyfforddus. Look, Jim Jones. O fi ddim eisiau hwnna, fel ma'n pathetic. Dyna fo. Ydi hwnna fe? O ie, ma'n hwnna'n eitha nice. They're close. Stay calm. Move out. Ble ma'n hwnna? Look, just outside. Oh, sugar. O na, agos. Searching for him. Oh, man. Real annoying. I'm dead. Gotta keep looking. Jesus, ble ma'n e? Oh, I can't flamethrower. Cannon now. Na, dyna'n grenade. Cannon. Cannon. Sorry. Kick over. Yeah, kick over. Kick over, you got a top load. Oh my god, listen to it. Ah! Sorry, Gorman, sorry. Let's dance, baby.
Hwyl fawr. Beth? Teimlo fi eisiau lwto, ond dwi'n methu ddim yn gweld cyrff nhw. Wel, fydd yna gitar law na. Hwna ddim yn bit, so Ie. sim lot o bwynt. Dim cyrff ar ôl efo fo. Oh, O, mae'n Mae'n edrych. O, mae'n drewi! It looks a little bit like Jesus. Can't. Cult VIP. Cult bit. O, ie. Yn y llwyd. Oh yeah! Pam oedd hi ddim di seithi fi? Mae'n fenyw. Oh, right. Methu O, na, dewis. ti pigo lan Methu shotgun. gwneud Ddim eto. dewis. Roedd y gun ti wedi mynd lawr y... Ar y ryw. O, dyna ni. Taflu 2 o'r O, mae rhywbeth yn dod. Where's the air pass? Mae planhigion yn neis. Ie! Ydy, fel jyst a bob llywyrdio i. Mae'n hyfryd. Sut ydyn nhw'n tractor? Ie. Ni'n gallu mynd. A fel Farm nawr simulator. lliw O, na, fain. ar golau. Sut mae hwnna'n dod mae'n oed? Ie, sut mae farm simulator? Oh, god. Beth. Ie, roedd yn cael y footage o hwnna. Just brif o e. Pretty oedd rhaid rhoi y trwy shredder. Ie. Okay, silo. So, beth sy'n dda am silo? Ni jyst angen Just safety fe? safety. Yeah. Tally pepper? Na, gobeithio mae dy fi fyw dynamite neu rhywbeth. Wel, pam nes i ddim join y flamethrower? Ti'n cael un ar ôl. Oh, gweithio fe. Neis. Oh, yeah! The much. O, Sarwch yn tarw neu rhywbeth. O, mae hynny'n tarw. O'n i'n trafod rhan O, fi na. savage yn siop a siarad yn I'm ymwneud the macho man who had Siarad o Slim Jim. I'm the cream of the crop. okay, fi'n teimlo mae rhywbeth. O, beth Come on mae'n now. neud yn gwerthfawr. Peth gorau i wneud. O, na, dwi'n hwnna ddim yn cael. Person. Fo. Nhw wedi seithio! Fab nhw. Dwi eisiau bwyd. Ti eisiau stecken? Ti'n meddwl mae rhywun fan'na? Di hwnna'n person? Na, Hayden. Ydy? O, na, mae yn. Na. A mae'n... Na, o, dy ti'n Carrot. iawn. Mae yn. O, lwcus, nes i safio... Arf! Thank you. O, fi ddim eisiau... Cadw hi am yr... Mae wedi llafod. O, mae'n defnyddio. Beit. So ni'n gallu denu a lladd anifeiliaid bwyd. O, mae hwnna ddim yn sain mwyaf. Where's the gat? Na, mae'n ready. You better run! Bear! Sorry. Dwi'n credu oedd dy fi dynamite, ond nes i just neud hwnna. Pum eiliad yn ôl. Oh dear. Okay, pan si o lwto rhywbeth. Nas na ni rhywbeth. Hai. Pwy sy'n gwylio? Sa'n siŵr. Falle bod nhw'n anhysbys. Mae silo draw fan'na. Os ti'n gwylio? gwylio. Wel, y silo! Ah! Cero ma, wedi. Fish di comes. Gwybod beth yw enw. Wedi destroy a Hayden. Sorry. Mae'n drama. Ti'n gwybod beth yw enw llawn Winnie the Pooh? Ti'n gwybod beth oedd enw fe? Arthur. Arthur. Come on. Comedy gold. Awful. Yeah, mate. Anyway, Winston the Feces 4 yw enw llawn Winnie the Pooh. Ydy e? Pam ti'n dweud hwnna fe? Winston the Feces the 4. Grinda am yn gweud. Winston Oh no. Feces the 4. Siwman yn gemma. Dwi'n quite yn siŵr. Oh, Oh, dyma fe. Oh yeah. Well, Oh yeah. Fi gyda gun fi'n hoffi to. well, now ti ddim. Ydy hwn yn well though? O, mae hwnna'n edrych yn well. Ond... Pobl yn dod. You know. Ydy hwn? Dwi'n llys. Ydy?
Eisiau cwrdd, yes. O, hwnna ddim yn help. Sut os mae'n dŵr? Sut ydy hi'n mynd? O, fa. Wel, os ti'n methu llosgu drwy, sut ti'n gwneud hon? Ti'n berwyr. Beth? Mae bron yn glip. Ti'n cael fel cyllell bach, steak knife. A mae... Okay, fine. Spark bag. Ti'n gallu gwneud action replay? Right. Oedd o'n funny. Asid. Oedd hi'n fwy accurate gyda'r un gan arall yn credu. Yeah, hwnna'n SMG, so mae'n just spraying pretty. Falle mae un fan hyn. Super mega gun. Super mega gun. Oh, yes. Nippo. Fi'n caru snipers. Ti'n capel? Beth sy'n gwneud hynny? Oops. Ti'n newid ach y blwys. Sut? Ar y mor. Ble? So rhywun lawr. Mae fe rhywun o gwmpas. Fi'n hoffi snipers. Fi'n hoffi cuddio a seithio pellter. Oh, dyna. ni. Hello. 70s lady. You should shout John at me. Seed has a goddamn Air Force parked at his ranch. I'm telling you, the man's gonna kill us all. Or make us wish we were dead. Somebody needs to do something. Wait, what? The man's gonna kill us all and make us wish we were dead. Oh, my swish. Oh, Cuddio ar ôl yn bwysig. Neu. Oed y man ferdd y Saesneg. Yeah. Mae rhywbeth gwir. Sorry? Roedd na rhywbeth gwir. I pigo rai planhigion i wneud fel crafting a... Oh, na ni. Be? Oh, right, okay. Ydy lan i'r camper achos gallwn ni wneud y thing. Outpost arall. Ond mae hwn yn un mawr fi'n credu. Oh. Oh dear. Okay, fine. Asyn ar ei fe. Asyn ar ei fe. Ni ddim yn meddwl unrhyw beth unrhyw. Gosh, mae snipers. Fi'n redig i ffwrdd. Ti'n gallu cael Chris ti'n gwneud asyn. Just redig i ffwrdd. Amser marw. Ddim yn credu mae dy fi digon o fel... Fi'n gwybod. Dyna pan fi'n cuddio. Ti angen gwybod pryd i ymladd a pryd i cuddio. Wel, dyna'r rhyfel, yn Dwi'n wastad cyddio. Chos... Fel os fi'n sneaker nhw o gwmpas yr ymwelion, a just neud am ddigon o amser, nes bod... Y trick yw i cymryd mas, fel welon ni tro diwethaf, cymryd mas yr radio towers, so nhw'n methu gofyn am reinforcements, ond o'n i ddim yn siŵr os oedd hwn yn outpost neu beth. Meddwl mae reinforcement thing wedi mynd bant. Ie, mae'n wedi, ie. Bachio! Yw'r tŵr yna, ti'n cael cadwa neu tŵr. Fe ar y tŵr. Dwi'n cael ei o'r siarad right now. When people almost die. This man had no idea. Oh, hwnna, pam ti'n neud cars scariest police chases? Oh, cars, sorry. Police scariest police chases, ond... Yeah. Dwi'n ffilm o'r scariest police chases. Ond mae ddim ar rhag o ddo. Os fi'n cymryd mas hwn... Ie, dyna fe fi'n meddwl fel pedwar o'r actual... Cuddio yn y llwyn. So ble mae'r un arall? O'r ochr. Ti'n credu ni'n mynd i gweld? Dwi'n temp. Rwyhor. Fi ddim yn credu.
Pretty fi 'di Na, cuddio yn let's bach. nhw'n neud y flame i'r beth. Anyway. You grasp me. The other side. Unbelievable. Unbelievable. O, mae hwn yn ofnadwy. Pam fi Oh, no! just... Ah! The keeper now, right there! Dyna ni just newid y gun. O, mae hwn yn rubbish gun. Beth fi'n mynd i wneud? Dwi'n dod ar ôl fi? Ond y pwynt yw, Nath y ymateb yn gofyn. ond nes i taflu cyllell a rôl ar silo, so... O, beth i hwnna? Ffrwydrad. A from this sniper. Oh. Mae rhywun ar y tŵr. Maybe tomorrow. Freeze. Yn y penol. Mae'n dweud L3, hold a breath. So, meddwl bydd hwnna'n gwneud i wysgu ni. Fi'n hoffi'r cerddoriaeth. Ond fi'n hoffi pan mae'n stopio achos mae'n meddwl mae llai o beryg. Oh my god. Rhywun just fel half. Thanks a lot. O na, cadell ddim yn helpu! A fi popeth ar Ah! Na! Beth digwydd fel rhoi popeth ar there? Where's the team? Ie, mae rhaid i nhw gwn fwy cryf i mynd gyda'r sniper. Ie. O, mae rhywun... Oedd hwnna'n awesome. O, fe'n cael yr... Fe'n cael y launcher. Ond Gallu fi- ddim fel few O na, beth os yn redig sy'n gada fi? O na. Oce, fi jyst yn mynd i bod yn silly nawr. Grenade! Mae'n deg bod pawb arall yn cael gŵn hefyd. Ydy e? Ie, ti. Ydy, oce. Arf! Na, Ah! na, mae rhywun Mae'n yn stopio. sefyll! Ah! Mae rhywbeth fyna. Na, Ar na, na, fflat! na, na, na. O! Persal. Na, na. Ti'n cymryd hwn. O! Gallai jyst cymryd arian hefyd. Fi just safety. A wedyn, na i jyst aros fan hyn, nes bod nhw'n dod. Am A gynio. jyst Ie. yn gilo, a wedyn jyst mynd fel na. Canu gloch am gynio. Bydd yn gwybod. Ie. Bwyd yn barod. A wedyn boom. Oce. Snell, snell. Fi'n teimlo bod y tactic yna wedi gweithio yn y gorffennol. Ti'n meddwl, o, a'n cofio? Ie. Fi jyst wedi cuddio yn y bit. O, mae grenade o fi'n bit, so mae hwnna'n handy. Come on, Dad. Ti'n ysgogi wyth o mewn nhw, sut? Mae gweiddi fel Ie, ie, ie. helo. Os na ffordd o fel. Ie, ffordd byddai'n neud yw, jyst fel na. Ond, mae'n bach yn stop. Wel, os mae Bugs Bunny eisiau denu. Ti'n meddwl, os fi jyst yn mynd nôl fan hyn, byddai'n cael... Mae gen ti un ar ôl. O, dim ond un. O, dim ond ddim yn helpu. Gallwn mynd tu allan. Ti'n meddwl dim ond un person sydd ar ôl? Na, na, un rocket. Ah! Paid lladd i hun. Ond... Be mae'n like? Be mae di mynd? Ys gen i fwy nawr. Na. O, ie, Mae aros. Mae aros yn bod. Rhwng y corner. Fel ydyn. Mae'r boi arall. Ne. Mae hwnna'n grappling. Ie, fi ddim gyda'r sgill yna eto. Ie, dyna ni. When you're ready.
That's where I just mynd o'r proper. A fi gallu gweld y trwy fan adre. Oh my god, oedd hwnna'n syrio de. Pam nes i wneud hwnna? Ok, maen nhw gyd yn dod nawr. O na, fi wedi rhedeg allan am blynedd. Mae ar dan nawr. O na, mae di fi gwn ofnad. Tia dan! Ie, mae'n lot o dyn. Tia dan! O, na. Pwy sy'n eisiau gwneud Ti nesaf? di llosgi tipyn bach. Dwi'n heddwch o. Ok, o wain. Rwy'n yn dda. Na. Mae'n glwch ni, mae'n glwch ni. Mae, second belief. We must. We must wash away our past. We must expose our sins. We must... A ni... Ti'n gwybod, mae modd i ti just cerdded i ffordd, sy'n rhaid i chi wneud yr outpost yma os ti ddim eisiau. Beth di newid gynta? Trio nhw. Right. O, maen nhw'n sniper. Sa'n eisiau snipper. Beth os ti'n sniper yr alarms fel? Mae'n help. Gyda reinforcements, mae'n really anodd. O, ti'n mynd lwta o fe mewn ffynna? This is handy. Nitro. O, ta beth os ti'n chi crafto? Os ti'n mynd i gwasgu L1. L1. Ie. Gwasgu L1, am eiliad. A wedyn mynd i... A wedyn gwasgu R1 yr un pryd. Ah. Fi'n credu mae modd i ti, os ti gyda digon o bethau, ti'n gallu... Ie. O na, sori, mynd nôl ar just L1. A wedyn mynd i'r... Fanna, gwasgu ar draws. O, rhaid gweld. Gwasgu ar draws. So ti'n gallu gwasgu triongl i fel craft o pethau. O, A os ti'n mynd i'r un yn y cornel yna hefyd, ble mae'r dynamite, ti'n gallu gwneud yr un peth gyda nhw. O, gwasgu triongl. O, ie. Ie, so mae'n handi, achos yn y sefyllfa lle ni lawn fan'na, jyst taflu grenades a pethau i lawn. Dyma'r rhaid, dyna un. O, ti'n gallu neud o falle. Mae'n da yna. Ti'n gallu seithi. O, ti eisiau gweld ble mae'r un arall gyntaf ti. O, mae'n rhaid, nice. Yeah. Ie, dau lam remaining, so mae dau arall ar rownd yr ochr arall. O, un fan'na! Oh my gosh. Ti'n rhedeg at y lam arall. Mae'n water! Mae'r caltan yn anodd fel yr un o'r rhaid gyntaf i ni'n neud. Come on. Thomas. Oh, hynny'n embarrassing. Sa'n hoffi snipers. Nath dwy pobl wedyn. Dwi yn, ond ie, ti'n bod yn amynedd go iawn. Mae'n anodd. Mae'n probably poenus ti'n wylio i bobl sy'n gallu chwarae'r gêm yn dda. Maen nhw'n mynd, what are you doing? Ie, dyna. Dwi'n gallu llygod hynny i'r PlayStation. Dwi'n gallu chwarae hyn gyda Guitar Hero controller. Hei, welys ti Bongo Donkey Kong yn chwarae Super Smash Bros. Ie. O na, welys i un gyda Super Smash Bros. Ie, yn chwarae'r bongo drum thing. So maen nhw'n dod o dde, maen nhw rhywun. Didi, saithiad. O, mae rhywun fawr nawr, literal. Da iawn. Beth? Stephen? Dwi'n Fi'n credu ni'n mynd i cyfri eiliadau. Ti'n dweud eiliadau dda? Yes. Ti'n gwybod, irony yw, ti'n gwybod y loading screen?
Mae probably fwy o amser. Mae'n gymryd I load o nawr. Chi'n chwarae fyna? Na. Ie, siwr o. Oh no. Mae'n gas. Wel, na. Just a gwir. Ie. Super safe. Ydau. Ie. Na ni. A wedyn, ydau yw I fel... Ie. Okay. Ar Twitch mae Welsh Gens wedi dweud wedi blin. Oh. Rhian. Oh, fi. Wedi gwestiwn. Friend, Come on. the all of them. Boo! See what it's called. So you ready? Ti'n dal yn... Mae'n law. Pwys o fyna. Dwi'n ddim eisiau Falle dydych chi dechrau ar fel mission llai... Ti'n dechrau I un llai anodd. Mae'n codi ofyn. Bydd ar y... Os ti'n gwasgu L2 I fi... Dwi'n eisiau. Oce. Twice. Os wedi hit fire. Sa'n becso blewen. Mae'n ddwediad da. Ie. Fi na. Fi tydalen yn y geiriau. Spada! Ar y cae. Wedi blino. Wedi dal yn gwylio. Ie, mae 3 bobl ar Twitch. A mae 2 bobl ar YouTube. 5 bobl. Mae'n na ni. Neis. Mae'n na net profit. Right. Digon o dan sgrifwyr yn ei O ie, mae'n nhw. gris ti. Ento. Yw Dafydd yn wylio. So ti ddim di... Dafydd! Wyt ti'n gwylio? Os ti ddim di... O start. tanysgrifio, os ti'n tanysgrifio nawr chi'n cael Chris T yn chwarae. Os ti'n eri canfed. Canfed, tanysgrifo. Ie. Na. Ie, rho sylwad hefyd. Ie, I ni gwybod. Wel, os mae'r... Fi'n gallu... Wel, pwy sy'n... A wedyn, gallen nhw wneud neges preifat wedyn, gwrdd fel ni gwybod. Ti'n gwybod dwi'n mynd I gwneud cyfri. Ail cyfri. Ond mae dy ti gwisgo. Ti'n gwisgo fe? Dwi'n eisiau yna. Da, i Dwi'n dyd eisiau trydydd. Ti'n gorfod golchi nhw'n... Yr hat-trick. Ie, dwi'n eisiau saith. Ie, gwisgo i bob dydd o'r wythnos. Ie. Ar dderbynfa'r cyngor. Siwmai Mair. O! Nos! Nos! Dwi'n mor gais gen fi siap. Siap? Ie, pen siap. Mae'n gallu arwyddo y Chris. Fi ddim yn credu bod ni eisiau gwisgo fe. Ti'n spoilio fe. Gallen ni. Ond fi ddim yn credu dwi'n hafn graff gyda. Enemy reinforcements have been called. Enemy Oes na ffordd o just redig y thing. Fi'n gwneud dal ni'n neud mission gwahanol. Stealth mission. Na, achos mae yna llawer o missions gwahanol. Mission. Ond actually mae'n dweud liberate the cost outfit. Liberate. Ie, ond fi'n credu mae yna Paddlefish nerd. Mae yna ffordd. Weed. Edrych, os ni'n mynd fan hyn, ni'n gael Ni'n gallu gwneud rhywbeth fel. Swnio'n mae'n Mullet. So hwnna yw'r un fwyaf agos. Ie, crane. Ie. So nawr ni'n mynd am un arall, achos ni ddim cweit yn barod. Mae'n rhaid eiddfed I ti. Wel, y pwynt yw, bellach chi'n mynd yn y gêm, a fwyaf o skills a fel
holsters ti'n cael, a guns. Oh, this did that end. O, fi'n eisiau well, fawr. I see nothing. Oh, I've... Mae'n rhedeg! Dim eto. Mae nhw'n methu nofio. Fi eisiau gweld yn nofio to. O, mae'n rhedeg as. O, na. Na beth o'n i'n gobeithio. Yeah, Ni'n yeah. cael... Mae'r tactig yna'n weithio'n da. Come on, friend. Oh, no. Earthman. O'n i ddim yn trio neud hwnna. Beth eisiau helpu? What? Beth oedd wedi digwydd i'r... Yes, see. Wait, pwy sydd wedi gweud help? Help me. Help me. Mae'n ti'n helpu? What the hell? Not a big sea. Oh, no! Chris Dibs. Winston. O, ti ddim yn gol stabber a fel yn y hyn. Oh, ni wedi gwneud hwn yn un diwethaf, fyny? Ie, fi'n siŵr, nid hyn yn un gwahanol. Mae'n gyd wahanol. Ond roedd hwnna'n cael Fel stash. heg ti o'n na, ie. Ie, A oce. roedd corn. Sy'n byd fan'na te. Na. Okay. So, bing, ding, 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 bang, bang, down, ow, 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 ow. Ding, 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 ding. A fi'n credu mae'r boi yma yn gwerthu gynnau, so bydd hwnna'n handi. A ni gallu gwerthu yr croen a'r ffilet. Hey y'all, you wanna buy some bird skin? Hey, my Lou. So, You Luke, wanna buy my Lou? Black bird skin. Oh, what was the Wolverine skin? oedd hwnna ddim yn hwnt. Okay, gweld pa arfau ni chi gael. Smosham. Di rhain ddim. Sniper rifles. Falle mynd am... Fi'n hoffi nhw hefyd. Ond, beth os ni'n mynd am... Hood scopes. Pai marksman neu red dot. Neu ni'n mynd am marksman yn well ydi accuracy. Ie. O, mae'n siarad yn gild ydi. Hwna eitha nice. Fi'n credu iawn ni... Smosham. Yeah. Ni methu to. Someday. Oh, fishing rod, yeah. Ewch chi bosgota. Ni just gadael yma. I can teach you a life lesson. O, Arnie yn sy'n fel Arnie. Oh, cool. Na, fwy fel... O ie. Na, fwy yw'r un ddim Arnold. Ond... So, Sly. Sylvester. Adrian. And nobody. I had sleep. O, beth ydi eisiau? Coffee company. Cheeky. Os yw'n sacred armor. Ydy e just wedi bwyn o'r... Ewch chi'r afon! Mae'n rydyn farw! Yeah! Nice.
Messi says cheese. Oh no. Messi says Diolch. This way a little bit. Yeah. Sorry, I already killed your key. Okay, so mana handy. Okay. Nema but Well, you know what you'll say. Keep someone. oh, we can start. Mae'r map yna, ti'n gweld faint mor fawr mae'r map? No. Mae'n mynd o fawr. I've got to say. O, Mae'n hot, hanner coed. ti, mae'n lot o well i wneud e gyda hwn. Mae'n teimlad well er bod yn araf. Mae fe'n fel, fi'n teimlo fel Robin Hood. Ti'n teimlo fel ddim. Twm trwm cap. Lle llaw gyffes. Lw gyffes. Lw gyffes. O. Sa'n siŵr Dwi'n meddwl mae'n cofio hwnna. o'r rhyw fideo yn fe, yn un am y coleg. Mae'n enw o ferga. Yn cli gweud lle llaw gyffes. Lw gyffes. Glywys ti am y ffilm western oedd wedi cael ei dybio yn Gymraeg? Shane, Siamai Shane. Right, mae 'da fi stori really doniol, ond random am hwn, right? Ie. Oedd yna dyn sy'n cerdded o gwmpas fel y cymoedd De Cymru, ardal fel Markham a lan o bwys fferm rieni fi. Ie. Am ages, oedd am ryw reswm, oedd rieni fi wastad, achos oedd e'n dysgu, fi ddim yn gwybod, achos oedd e'n dysgu fel y ffordd, ac oedd e'n dweud galw'r boi ma oedd yn cerdded, am oedd e'n dysgu, oedd e'n galw fe'n Siamai Shane. Wel, o'n i'n ifanc pan dechreuodd hwn, so o'n i'n meddwl taw enw go iawn fe oedd Shane, ond Shane yw'r cymeriad yn y ffilm western yna. So, oedd e wedi cerdded lan i ffarm rieni fi ryw ddydd, a nes i mynd lan i fe, o'n i'n trafod fel y clwbiau cerdded y pethau Memento yn redeg, a nes i mynd, alright Shane, ti eisiau dod lan i'r clwb cerdded? A naeth e ddweud, nid, pwy yw Shane? Enw fi yw, fi'n methu dweud ei enw achos fi ddim eisiau, ond nid Shane oedd ei enw, but enw fi yw John, so, John Wayne! Dyw John Blwblw ddim yn enw cyffredin. Na, anghyffredin nawr, actually. Fi ddim eisiau dweud enw achos GPDR, Ie. Fi'n cofio ffrindiau chi, reit? Oedd e'n ffrindiau gyda boi o'r enw, mae'n gweithio gyda boi o'r enw John Wayne. Ac oedd e'n ail y ffordd i fod yn plumber. Yma dychmyga, plumber o'r enw, wel, ti'n mynd cael ei fod yn plumber neu'n adeiladu o'r gyda enw fel yna. Oedd na ffrind yn coleg Crosskeys amser oedd brawd hynna fy mynd fyna o'r enw Richard Holder. O, ie. Wel. Enw anffodus. Neu falle ffodus. Oi, oi. Richard. Ie. Ti'n deall? Yn dall. Ond dwi ddim yn joc, dyna yw enw. Ie, ti wedi gweld y fideo pan maen nhw'n cyfweld y phobl yn Merthyr ar ôl darlledu Shane ar y teledu? Na,
A maen nhw'n mynd o gwmpas yn gofri bobl am ei barn. Well, Mae'n ddod o lot o bobl. Oh yeah, quite enjoyed it. I don't speak Welsh, mate, but... Mae'n ddod o lot o bobl. Mae rai pobl yn dweud, oh no, I don't speak Welsh, mate, but... Food Dracula. The three. A wedyn mae Paul Flynn, MP Casnewydd, yn mynd yn siarad yn ôl Dracula. A sôn am, a mae rhywun hefyd yn dweud, o ie, amser ni gael siarad yn Cymraeg. O'n nhw'n sôn am dybio mwy o ffilmiau i'r Cymraeg. A fi'n credu dal nhw'n dybio Disney, fi dal yn credu. Ie, hwnna'n y peth mwyaf pwerus i'r Gymraeg. Ie, o Mae'n ie. hapus i'n chwarae Maui. Pwy sy'n yna? Ie, ond bydde hwnna'n rhywbeth. Bydde'n werth i'r sbodau. Ond y peth yma, maen nhw'n dybio... Meddwl am. Maen nhw'n fersiynau Islanda, dim ond Birkin. Ie, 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 a mae mwy o siarad Cymraeg. Ie, so... Dwi'n hynny, mae'n pobl sy'n am. Ie. Mae'n llythronol mwy o siarad. Wel, bydd e ddim yn rili gamleth i gael sat-nav yn Cymraeg. Oh, Jesus. Mae ddim aros da fi o'n i sy'n! Ni methu cael sat-nav Cymraeg tan i nhw enwi Pont Hafren. Ddim aros da fi o'n i sy'n! Mae angen gyn gwella. Na, dwi ddim. Ie, mae'n mynd dod yn ansaf o hwn fel yr M4 newydd. Ddim yn gwisgo i Gregis. Ti'n meddwl, os fi'n helpu'r boi ma, falle bod Hey! The Welsh Games 23. I don't speak Welsh, I'm just going to heckle Stevie. Hello! In brackets, politely. Heckle away. Workplace grievance. Ife? Beth yw hynny yn Gymraeg? Coen Gweithle. Ie. Pwy yw hi? Who are you? Cofio hwnna. Rhywun sy'n gweithio ar y Steven. Ie. Wel, actually, mae hi'n ceisio codi arian am Eluset sy'n hoffi pobl anabod pan ydyn. Ie, mae'n ein. Ond hi'n chwarae games hefyd? Ie. Ie, mae'n person O, reit, o fi'n clef. dyna pan mae'n dweud. A mae'n beth i Clwb Dafydd? Clwb gyda, mae'n y clwb mae'n ei. Gyda Dafydd? Ie, mae David yn ei Pa Dafydd? Na, David. O na, seriously? Na. Beth digwydd? Mae'n just grŵp o ffair. Mae'n mynd ar disco. O, reit. Nid yn ond mae'n gyda O Gymru. Ti'n meddwl mae rhaid fi helpu'r boi ma? Fashion. Stretch fashion. Mae'n edrych fel home getting, ti'n gwybod? Na, ti'n gwybod pwy mae'n edrych fel? Y boi o Westworld. Ti wedi gweld y ffilm na? Ffilm, sorry. You're brilliant. Sorry. Dwi'n meddwl ffilm. Mae yn, ond ddim y ffilm. Cowboys. Yw anti-hop. Ddim yn ail. Spoilers! O, where's Sorry. the video ar Hopkins ar Twitter? Cynnig o dyddiau. Na, pa mor dde yna. Dwi'n rhaid i ddal dros y fideo. Oce. Hey, hyn yn y town o'r Yeah! GX demo wedi chwarae. Yes, yeah. Yeah. Just fi a ti. Ti'n lado nhw os ti eisiau. Ond ie. Ti'n cofio hwnna? Why I man? Alright lad. Wel, ar ôl ti'n neud, ti'n beth yna, mwy o Why I man? Efo'n y gyrru ar ôl i. Why I? Hwna fel Nath i afo? cael diwrnod i am wrth ddim ddim. Ant. Oes yna pwynt mi lan fyny? Hill. Dwi'n
I gotta cleanse these sinners. Mynd i'r lle fwyaf amlwg i nhw safety fi, sori. Fine. Don't burn my britches. Dwi'n credu mae hwnna'n bosib dweud, mae hwnna'n lot llai heriol na'r un cyn. Don't burn my britches. 77. Dwi'n credu mae hwnna'n Whoa, bosib whoa, whoa, whoa. heriol na'r un. Tio, mae fe'n Mae'n ar ei ffitio. thi, mae fel, hei. Na, mae'n chwarae gyda Neu mae fe'n neud y thing o gwella pobl. Ti'n gwybod? Dwi'n Ie. Be free! Tons. Oh, yeah, Tafod. Ie, mae e. Mae nhw'n don. I've got this Holy Spirit inside me. Ti 'di gweld A y fi? spirit. Wel, os ti'n gyda Street Fighter, a mae fe'n mynd fel yn mynd, are you good? A mae'n basically gyda cerddori Street Fighter, mae fe'n rhoi dwylo lawr, a maen nhw'n cwmpo lawr. O, mae fe mor ffyn. Mae fe mor ffyn. Mae fe'n rhoi dwylo lawr, a maen nhw'n... Ond mae lot o hynna. Mae'n trai. Pam ti ddim yn blow lan y tanker? Ie, wel, Good narrow. sight. Hei, ni wedi gyda pethau llai. Wel, mae i fi. O na, mae dim ti dynamite, cofio? Target. Teen target. Mae'n fine. Like doing teen. Punch on nhw. Neidio. So beth sy'n donio, achos mae'r dyn gweinidog yn rhan o'r stori, dwi ddim yn mynd i marw. Mae jyst ar y llaw mewn boi. Gweinidog yn rhan o'r stori, dwi ddim yn mynd i marw. Sam tan! La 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 la. Mae byddech chi'n arw'r pentre bach nhw os ti'n Am sabi bach. blynyddoedd, dwi'n edrych ar codau sgyfr. O, ie. Am blynyddoedd, dwi'n edrych ar ffilms ar YouTube. Dwi'n mor yn graf, dwi'n methu gweithio. Ond wedyn, nath fy chwaer, mae rhaid sy'n helpu fe sgarbada. Sgarbada. O, be? Wedyn just chwilio'n gywir. Funny bones. O ie. Mewn tŷ, dwi'n mewn tŷ. Mae'n i'n gwybod o'n y fersiwn Cymraeg o'n... O, mae'n Ie, gwybod. no, mae'n rhywbeth yn Gymraeg reiddiol, yn dweud. Beth, gyda fi. Sgarbada. O, cofio, ie, mae hwnna animated. O! Sgarbada! Yr animated film hwnna. Cymraeg beth fan eich ti eisiau. O, lot llwyth o stuff yn Gymraeg. O, Sam Tan. A Super Ted. Ie, Sally Mali. Dyn nhw ddim eisiau. Sally Mali. Ond i'n eisiau. O, Sorry, Sally. O ie, so o'r Americanwyr eisiau fe. Hey, Jack. Jack the joke. Fel rhyw fath. O, Sam. Fel Peppa Pig World, ond Ie, gyda oedd Sally Sally Mali. Mali. Come on, Tess, Thomas. Thomas? O, nid as. O, na ni. Wel, ond dwi ddim yn dweud hwnna. Just dwi'n gael Thomas. Thomas? Thomas! Mewn acyn di. Dwi ddim yn dweud hwnna. O, ie. Roedd, mae'n roedd. Yn ddonio. Mewn acyn di. Ti'n meddwl? Dwi'n mynd i gweld e o Shakira yn Llundain. Seriously, gyda... O, sut i dad ydi? Sorry? Yn Llundain, sut i dad? O, sut i dad, na. Ble bynnag. Ti ddim yn mynd i copio beth oedd o wedi gwneud. Ie, taflu hwnna. Ond, na, ddim wedi taflu digon bell. Ti? O, just yr un mor bell. Ti'n chwarae bowls gyda ddim yn... Oce, na. O! O, achos ti wedi taflu proximity dynamite. Pan mae rhywun yn sain. Shabu! Pethau i wneud. Pwy sy'n gwybod?
It's kind of just wedi fel patio'r truck yna mewn Mae'n rhaid I ni trio neud un o'r adnos. Ni ddim yn lleid o'i neud un o'r beth yn y mas. Fel hwyl, ond... O ie, silo. Ti'n wedi cyfri hwnna fel cyflawniad am... Ond o le ti'n neud? Ie. Oi! Boxer mine! Pan ti'n mynd taflu dynamite? Just tynnu fe nôl. O, dau. O, dau. Drwy dau. A wedyn dal lawr. Tynnu... O, dau. Ddim L2. Nawr yw'r amser I James I hedfro. Mae'n just gweud yes. Ti'n methu barnu fi. Beth yw'r emoji? Twrci. Mae'n... O na! Ar dde yma. O, 15 oil watch efo big fist. O na! Ar dde Na, dim rhaid na, dwi'n newydd. Big fist. Hainwn. Festo o hynna. Festo. Cymeriad o hynna. Pure salt Ydy yna'n cyfri fel y can fe? Ti'n cyfri? Twitch, o. Diolch, pure salt. Gofyn I subscribe o YnChwarae YouTube a mae'n cael Chris T. Chi'n cael Chris T yn chwarae. Fel, mae'n Stephen. Beth ti'n neud? O'n i'n cael y box allan. I'n cael un o RHAN. Os ti eisiau fe. Mae opsiynau lliwiau. Oedd yn hapus I wisgo. Doom fist, hwnna'n y character. Neu Doom. un oren. Mae opsiynau lliwiau. Os ni'n cael ei... Oce, Dwi'n meddwl mae Ron already wedi subscribe. I be? O. Dim ots. Falle dyl ni roi hwnna i'n ben. Doom. So ti'n mynd I ffwrdd? Ie, take it. Secure Force N. Mynd I cael o. Ti'n gallu os ti? Mae'n ti. Yn yr amser ti, oce? Diolch yn fawr. Amser yma. Amser fi, bach o cael. Tom, ti'n heiddi'r amser. Ie. Ti'n bod yn gweithio'n gael. A wedi bod yn Amser oes I nos. dy Nos Ewch i'r Wener. Wydr yn o wyn. Ges I wydryn Massage o Pedro. Dwi'n mynd ar hyd fence. Faint yn Ar y boedlen. Ar y dewis hwn. Remember, efo nhw'n just message fi. Troi it off o Dim galwad a'i person. Hyn yn amser ni. Ni'n gweithio hwnna, ni'n brysur. Ie. Dim galwad a'i person. Hyn yn amser ni. Millennial. Blyn blyn. Beth yna ar yr amhaf to unrhyw. Stop o fe. Stop o fidget spinner. Na, 50. Brysur. Na, Vape Nation. Fidget spinner. Vacation. Na, mae fel hwnna. Ydy e. No. Ei, paid regi, boi. Na, Vape Nation. Oh, yeah. Virgin Nation. Sorry, Nathan. Yeah. Sorry, Virgin Nation. Oh, Poor Nathan. Nation. Un gwylio'r llawn. Rwy'n just go I hyn o'n Ond mae yna boi sy'n bach o fel gwyddonwr na ti fi'n credu lle yna. Ti ti gweld yr... Ond mae yna boi sy'n bach o fel gwyddonwr. Ti'n gwybod ni'n neidio? Neu ti'n mynd o gwmpas? Fes neidio. Just a copy of Teenager. Yeah, so...
Na, ti'n mynd... Troi gyda fi Sara, a wedyn, dyna ti... Fan throw. Dyna fe. Oh! Okay, so ti'n methu... Mynd trwy hwnna. Na. Fi'n stuck. Just gwasg... Pad, gwasg y pad. Fi'n mas o ffordd. So, mae'n dangos ti nawr Oh, ble ie, ble sy'n ma- mynd i. Ie, o'n i moyn siarad y boi na. Ti'n angen troi y generators fan. Yeah. Ah, Good view. A wedyn bydd yn gadael ti siarad gyda fe. Hey, man. Yeah. Deactivate. Ie, ti'n iawn. Just go. Sut i nhw? Na ddim yr un yna. Na, nid hwnna yn generator. Ti hwnna yn generator. Y peth mawr So dilyn y... Y peth glas. Glas. Alright, mynd trwy hwnna fe. Ie, so dilyn e. Dyna un. O, ie, fi'n gweld. Ti'n angen troi y fan. So, na, just mynd lan i fe, gwasgu sgwar, troi off. Just see. Methu dangerous potter. Specific. Oh, yeah! So mynd o... Oh, this is so good. Unwaith. Right. Okay. Okay. Yeah, that's open into that. Yeah. See? All into that. Maybe you need your best. That's going to show. Ti'n siarad gyda Larry nawr, achos mae'n electromagnet. O, ti'n gallu mynd mewn fo... Ie, loot. Ti'n mynd i siarad gyda Larry nawr. Boys, the bugger have threads. Dro hwnna. Dropping into that. Dilyn y cable. Oh, cable, yeah. Fish go blizzing. Ie. Nes i pigo nhw ar y dechrau. Hey, Larry. Ah, Larry. And said there'd be help soon. Your tapping is not a coincidence. Larry nippy. Never mind. Ipi. Mai, Larry. Larry. Ipi yw... Conspiracy. Ipi yw Larry, is it? Ipi yw Larry. One conspiracy there. Two more words. Global. Unrhyw fath o brefer. Everything we say. Key words. So they can zero in. Anyway, Mae'r NSA, maen nhw'n gwrando ar Stephen fan hyn. anyway, Australia actually played with that. Killed the Queen. Of course, but I've been annoyed that. Pam ti'n dweud hwnna? Stream! Ni wedi cael y SS. Ti'n beth? Slamio trwy'r Ie, fan. am diffyg o pethau i thing, mae'n erbyn y... Oh my god, ti'n ar revive o fe, mynd lawr. Sorry. Just check bod chi ddim yn spy, efe? Hi. Fi jyst saf, Larry. Thomas. It's a very long time. This intersection in our respective paths is finite. Soon, we'll go our separate ways, never meet again. This moment I share with you is Mae'n rili cael gormod o rhywbeth. Going on strong there, Larry. Okay. Dilyn, na, dilyn... Dilyn Larry. Na, dilyn. Ti'n gwybod ma thing melyn? O ie. Ti'n dilyn yr... So ni eisiau mynd a dilyn. Arwydd. So 370. Metr. Ti'n gwybod y polyn mawr radio fan'na? Ie. Ti angen saethu pethau i torri'r signal fan'na, achos mae'n credu bod pobl yn sbio arno fe o ble hwnna, fan'na. y peth mawr draw hwnna. Ie. Un a'i Fi hynny. angen rhyw fath o gwnar allan. Ysga trion nhw. Yeah. Yeah! Yeah. I'm Larry! Now Team Maui. Yeah. Yeah. I'm Larry! Turn off. Oh,
Falle bydd hwnna'n pigo fyny'r... Ydy. Dwi'n hoff iawn o'r VR. Ie? Dwi'n symud. Rhaid ni fynd mewn rhywbryd munud. Ok, So a fi jyst drofyn. Os na'r modd i redeg? Ie, gwasgu y bwtwm... Drws y chwith. Gwasgu fe mewn. Nawr un chwith, sorry. O, reit. Ie, gwasgu y bwtwm... Just go mewn. Gwasgu fe bwtwm lawr. No, clicio fe mewn. Clicio fe. Squisho fe. Nawr un chwith. Clicio fe mewn. Na, fi'n gwneud. Ie. No, Well, it's got man. to No, squish man. the joystick lawr. Double click. How do I get my emails? No, man. Is this the internet? That's the mouse. Falls End, cofio mae'n llawn pobl. O, A ti'n mynd mewn gyda paddle. That's a paddling. boi fel. Sut ydyn ni ddim yn gweld ti? Ti'n mynd mewn gyda paddle. A mae pawb ar. Schnell! Schnell! Hopper! Oh my god. Wer macht paddle? Oh man, I'm podcast. Oh my god. Wer macht paddle? I didn't trust Stephen. Ges i'n boi cydol, right? Paddle mode. Wow. Paddle mode. Rebounds. Schmadig mae rhyw fath. Dim lot o amser dwi dwi'n ôl. O, paddle. Rhaid ni ddim mewn rhywbryd munud. A fi ar... Mam, dwi'n chwarae gema gyda fy ffrindiau. Okay, diolch. Mam. Fine. Ti'n gwybod mas dan Lucy fy mam? Nid nawr. Ah, a lot o pethau. Teimlo fel Falls End yn lle dda i liberator, achos mae lot o bobl yn gallu helpu ti. Na! Mae'n yna dea! Na! Mae'n yna dea! Paddle time. Sut ti'n fwy? O na, mae hwn yn tam. Paddle time. Sias Bangor newydd. Oh, Bango! O na, mae hwn... Stephen. Wel, pryd roedd i'n plentyn, roedd i'n casau'n Bangor naws. Nawr... Nawr ti'n oedolyn. Gall dy fam bod yn gwylio. Ti eisiau chwarae pêl dwi ddim yn siarad. Diolch Spango. Ie, Y gair. Oh. Spango! No, nath i gwylio rhyw bag. Yr un lle ni wedi rhoi i steiglau. And the man. Ie, just un y fam. O! O, diolch yn fawr am Slayer John am dilyn ni ar Twitch. Na, nid o. Diolch yn fawr O, Slayer John, o! Cool. Ydw i'n gallu... blino os ti'n gwneud. Wel, seriously nawr, mae dy ti paddle, a mae yna 3 person yna a blaid. Mae'n ddim yn taflu dynamite os ti'n mynd i wneud i wedi. Gwasga L1, dal e lawr, wedyn mynd lawr. L1, hyfyd. So mynd lawr i'r un fyna. Na, yr un arall. O, falle jyst na ddim un arall. Beth sy'n newid o'r sgript? O na! Mae tyd i'n siarad. O, na! Ti'n mynd drwy'r tlaen i ben? Na! O na! Seriously. O'n i'n mynd gwasgu hwnna. Na, ti wedi trwy'r game bomb. Mae Morgan wedi diffo. Na, ti Dyna fe, wedi... mae'n nôl. Okay, good night. Okay, stand by mode. Gwasgu X. Morgan wedi diffo. Okay, sorry pawb. Hold on. Yeah. Sorry pawb. Dim ar gym.
Lle mae pawb wedi mynd? Live thing. Na. Da nhw. Take that exit from Tactic yna yn ddiddorol. straight off. Ah! I have to go here. Pam sy'n Oh, run it there. Mae Slayer John wedi dweud bod e'n... no worries, sorry dwi'n dysgu Cymraeg. How's that? Na. Fantastic. Wel, dyma lle i dysgu. Ie, ymarfer y Cymraeg gyda ni. Wedi dysgu arth blaen, like, Ie, ymarfer y Cymraeg gyda... Lladd yw kill. bwa, Ie. paddle yw spank. Ie, pa'i dweud hwnna. Dwi ddim. Mae'n gwerth dysgu. Slayer John, mae'n gwerth dysgu. Odi. This one could have been for method. Hei. Hwnna'n gas. Odi John yn gwrando i Slayer. Seasons in the abyss. Dyma lle mae breuddwydion yn dod yn wir. Dyna ble dwi'n gada. Ie. O, no. O, seasons. Nath ffrind i fi. O, chi wedi rhaid i Gwrdd gael na Slayer. Ie. Oes awyr briliant. Ac oedd Kerry King yn abed Sian. Mae Slayer John dweud, I'm getting some of this, it'll help my life. Da iawn, Slayer, John. I'm getting some of this, it'll help my life. Dwi'n gadael y biscuit. Dwi'n meddwl amser hoffi clywed fel pryd mae pobl yn gwylio'r fideos ni ar Twitch neu ar YouTube hefyd bod e'n helpu nhw dysgu Cymraeg. Ie, mae'n wir. Byddwn ni yn cael comment ar un o'r YouTube videos ni. Rhywun o'r... Serbia, ne? Ie, Serbia yn dysgu Cymraeg. So ie, so os chi'n gwylio ni o rywle bellach na Serbia, neu hyd yn oed lawr y hewl, ni eisiau clywed ganddo chi. Achos mae'n help mawr i ni hefyd. A mae'n awesome. O Serbia i New Triniga. Ie, Serbia i Trinega. Ie, I'm gonna ring catchy. Awesome. Right. Right, pob hwyl. Twach chi mis nesa. Dim box, please. O ie, please. Os ti gath, dim diolch. O diolch Thomas am gwirionne. Right, mae'n am y tro. Naw, ta-ra. O diolch Thomas am gwirionne. Oce, sgenna ni ddim drift, so ni'n mynd i mynd am redeg. A ffeindio un. Sut nes i Mae'n ni? just cruncho fyna a bryd squad bike. Mae'n dyn fyna. O, mae'n mewn fyna. Hwna mae tu ôl. Nice. A mae Slayer John o Merthyr. O, da iawn, Slayer John. Fantastic. Merthyr. Falle byd yw'n cwrdd â fe. Para ar y bwyta. Dawles. Dawles. Ond mae rhywbeth yn lladd. Fi'n credu mae rhyw anifail yn lladd efo. Ond Kevin Coyd. Kevin Coyd. Oh, nice. Awesome. Diolch yn fawr, Slayer John. Hwyl fawr. Hello. Gweld i mis Pobl, nesa. diolch Stephen. Tro. Tro. Thomas, diolch. O, dyna beth sydd wedi bod yn lladd pobl. Oh, nice. Uh-oh. Rhedeg graff. O na! Hwn yn camgymeriad. Ie. Na, na i cymryd lladd yna. Nos da. Ta-ra. Oh my gosh, mae refill... Mae reload ar hwn yn hir. Cymryd amser. So, oh my gosh, mae'n just yn cadw dod. Ie. Slayer John wedi gofyn ble wyt ti? Aberbargoed. Lle? Aberbargoed. Ble wyt ti?
Iaw bogod. A bogod. A bargain. Ie. Gwell na waith na bargain. Iaw bogod. Wel, Ie. mae popeth gyda'i perks. So dyna gyd ni chi dweud am hynny. Mae cryfderau gwendidau gyda bob man. Llefydd neis, llefydd ddim o neis. O, mae rhywbeth yn y glasfell. Neidr. Okay. Dim clips. Beth ti'n meddwl? Ar Twitch? Dim clips. O falle dyna beth mae'n meddwl. Ie, achos ni ddim wedi creu lot o clips. Ar Twitch? O, wel, mae yna un. Os yr y gang beasts. Neu di'n meddwl Sa'n siŵr. clips fel... Rwy'n rili fe'n siŵr sut mae clips yn gweithio ar Twitch. Rwy'n edrych, a mae gen i dau. Un o'n nhw yn literally just o fel stream is starting mewn 1 funud a mae'n 20 eiliad. Ie, ni ddim yn gwybod beth yn ni'n neud. A mae un arall o gang beasts. Mae fideos i gyd yn cael eu stori ar YouTube. So os ti'n mynd i YouTube channel ni... Os ti eisiau, dwi'n gael... Rwy'n link i YouTube channel, bydd yna'n gwell. Dwi'n tabio mewn i'r chat ar i ti. Mae jyst yn haws i ddilyn. Lle ni'n eitha dim ond cwbl o goals ar Twitch ni wedi wneud. So, ni'n eitha newid i fe. Just rhoi satellite dishes. Os gen i ddim... Ni'n digon... Oh, wydys i. He tried to clip but it didn't work. Rwy'n gweld. Beth yw'n meddwl? Yeah, I'm not too sure clip will work on Twitch. He tried to clip but it didn't work. Yeah, I'm not too sure clip. All of our videos are usually get uploaded to YouTube. So ie, os ti'n edrych ar YouTube, Fel oedd lle ni'n cael... rhan fwyaf o stuff ni. Sa'n siŵr faint o fideos ni'n cael yn y Ie, os ti'n edrych ar YouTube, Ie, ni'n cael... O, ni angen rhywbeth fel rocket launch neu rhywbeth i mynd am fyna. Ffordd o... Mae'n credu ni gallu dringo lan fyna, dyna'r problem. 26, mae gen ni 26 fideo ar YouTube so far. O'n i'n trio, actually cael un allan pob pythefnos nawr? Ie. Ni'n cael un fideo dod allan. O'n i'n trio. Ie, trio. O! Okay. Rwy'n meddwl yn ymwneud ag un. O'n i'n trio. Hwna fi dechrau marw. So, fi'n... Thing yw, oedd hwnna un gwenwynig. Ie. Hwnna. Hwnna, mae'n rhoi satellite dishes. Beth sy'n job yn yna? 300... O, Falls End. Trio cael y boi. O, ydy hwnna'n echo'r o'r game, ydy e? O, achos... Mae'r teledu yn dod troi. O, ydy hwnna'n echo'r o'r game, ydy e? O, achos mae'r teledu yn... Cwni achos hwnna. Mae hwnna'n mynd, mae'n rili Alright. sydd yn ddilan. Time to get to work! O, diolch. Ar y Cymraeg, sydd yna. Saying your prayers. Ah, God damn it! Pwy ti'n dweud? Hwna rhywun i ni. Na. O, diolch i Spatches the Unicorn am dilyn ni ar Twitch. Diolch yn fawr. Diolch, Spatches. Ydy Reco wedi mynd nawr? Lle chi gael ni gwybod? Ie. Mae wedi, ie? O, great. Diolch am y dilyn. Tybed os oedd yr Echo ar YouTube hefyd e? A fi fi'n just post y game dod draw ar y... Ie. Meics. Ie, mae'n eitha agos i. Ie. Okay.
O! Ni wedi bwrw 100 subscriber ar YouTube. Pwy, ydyn ni'n gwybod pwy? Nice, let's checkio nawr. Fawr ni'n dweud. Pwy yw'r person lwcus? Y 100 subscriber yn cael yn ennill Chris T. Let's gweld pwy oedd. Hopefully bydd yr A gobeithio maen nhw dal yn gwylio'r stream. Ie. A fi mewn stream, literally. Okay, ble yma? Na! Be? Mae'r channel, pwy bynnag sy'n yw'r 100 subscriber ni, mae'r YouTube channel nhw yn private, so ni'n gallu... Wel, gallwn ni ddweud, pwy bynnag ydych chi sydd wedi newid subscribe i YouTube, cysylltwch gyda ni ar neges preifat, a nawn ni gael Chris T yn chwarae i chi. So, yeah. Ie, ar y list o subscribers, yn just yn un olaf ni gallu gweld yw 1 week ago. So, na, nawn ni gael nhw. Hwna'n cool, though. Ie. Right, nawn ni mynd am Falls End na. Ooh, yeah, so John, like, ti just wedi subscriber i'r YouTube channel ni? Ie, falle, achos ti just wedi rhoi... O! Os ti wedi, neu ti'n 100 subscriber ni. O na, nes i lladd y syfilian. Oedd e'n rhy bwerus. Ydw, rhaid fy run, Slayer John. Nice one. Slayer John. Awesome. Ti eisiau dangos e beth mae'n mynd i cael? Oherwydd... Gofyn e pas lliw. Oherwydd ti'n yr 100 subscriber ni, ti wedi ennill Chris T yn chwarae fel YnChwarae. Ie. Right, pa lliwiau ni cael? Ti eisiau cael y boc? Beth am un shiny? Oedd un RHAN. Ond mae'n chi beth ti eisiau. John, don't adlwcus iawn. So... A bydd rhaid i chi dweud wrth ni, ddim yn chat, ond ti eisiau dweud wrth ni pa fel ti eisiau mawr, bach neu canolig. Bach, canolig neu mawr. Pa lliw bydd ti eisiau? Mae gen ni loads o lliwiau, oren. Actually, pa size? O na, falle mae ddim eisiau dweud hwnna dros. Na. Os ti eisiau, just send ni neges private, yeah. Send ni a private message. Yeah. Ac bydd ni'n anfon ti Chris T yn chwarae am bod e 100 subscriber. Yep, you're 100 subscriber. Hold on. Yeah, just send us a private message and we'll send you a t-shirt for being 100 subscriber. So da iawn. Wneud hynny. Oh, you. So. I think that's really nice. The gosh, Stephen does his to work. Lad. Right, you think I can do it? Na, ti methu. Sa'n fel... O, falle. Ti'n gweld y rai ar y chwith? Falle hwnna. O. Dwi ddim yn glir ble yn union chi angen seithi. Ie. O, falle dyna yw e. O na, grappling. Falle ti angen cael y grapple curve i mynd lan i fel disable fe. Falle. Ddim just seithi. Okay, wel. Gwell i ni gael yna. Ie.
Perks. Na. Yw'n hoffi'r squid. Squid emoji hwnna. Dim grapple. Yeah. Ni angen yr, ni angen y There you grapple. Oh, yes, grapple. Dyna fo. So dylwn ni fod yn ffain na. O, ni angen stad y Keegan, y blaid. Grapple him. Sorry, Mr. Blythe. Rhaid ni hwnna. Beth yw'r best place I roi'r actual chat in? Dim siŵr. Na, fi'n ei gadael efo hwnna. Library just lan a bit. Uchel o'r tŵr. Dwi'n mynd lan fyna. Amdano ni. Okay. Ond mae fe'n dweud destroy satellite dishes, so... Rhaid ni jyst yn gallu safety nhw. A da. So os bydd gyda ni'r... A da. Oh. Okay, mynd round. Grapple top.